Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Amin. Saniki teruse halaman 9, halaman 9 ayat alam yaro kam ahlakna qablahum minal qurun. Alam yaro ana ta ora padha ningali sapa ibad kam ahlakna ing pirang-pirang wong kang wis ngrusak ingsun qablahum sadurunge ibad minal quruni saking pira-pira golongan, saking pira-pira mangsane golongan. Jadi ketika orang-orang yang telah menerima kehadiran para rasul Allah, lajeng mereka tidak mengimani atas risalah yang dibawa oleh para utusan Allah, tapi justru mereka meledek, mengejek, dan menghina. Tetapi di hari kiamat, kaum-kaum yang meledek para Rasulullah, para utusan Allah, itu akan menyesal kenapa mereka ketika hidup di dunia tidak menerima risalah para nabi dan para rasul itu untuk memeluk agama yang dibawa oleh para rasul. Tapi justru mereka meledek, menghina, ngejek. Di hari kiamat mereka menyesali atas perbuatan itu. Tapi apa gunanya penyesalan di akhir ini? Penyesalan di akhir mboten enten manfaate sama sekali, la yanfa'uhum an-nadam. Lajeng Gusti Allah dawuh, alam yaro kam ahlakna qablahum minal qurun. Tidakkah orang-orang seperti itu melihat betapa banyak masyarakat yang telah kami hancurkan sebelum mereka, terus ya Allah. Minal qurun, dari beberapa generasi. Dari beberapa generasi yang mereka hidup sebelum masyarakat niku wau. Yakni ngersakno Gusti Allah alam yukhbir ana ta durung aweh khobar, aweh berita sapa Gusti Allah ahlamak kata ing penduduk Mekah. Wal qurunu utawi al qurun ahlu kulli asrin iku penduduk saben-saben mangsa. Sumu diarani sapa apa al qurun bidzalika kelawan mengkono-mengkono kurun liktironihim krana bebarengane ahlu kulli asrin fil wujudi ing dalem wujude. Al-qurun teng mriki niku makna hak asline niku al-qarnu niku adalah masa. Al-qarnu niku istilahnya kornun niku 1 abad. 1 abad niku berarti 100 tahun. Lah teng mriki dimaknai al-qurun niku dari generasi seabad. Makanya wonten hadis Kanjeng Nabi khairul qurun qarni tsumal ladzina yalunahum tsumal ladzina yalunahum. Sebaik-baik masa adalah masaku, kemudian masa setelah aku dan masa setelah aku. Jadi masa yang terbaik menurut Kanjeng Nabi adalah masa di mana Nabi itu masih hidup.
Karena mereka menerima ajaran itu langsung dari Nabi. Kalaupun salah langsung ditunjukkan oleh Nabi. Generasi terbaik kedua adalah generasi masa sahabat, murid Kanjeng Nabi. Mengapa masa sahabat itu masa yang terbaik? Karena masa mereka masih dekat dengan masa Nabi. Dan mereka menemui zaman Nabi dan sebagai saksi sejarah atas dakwah yang dilakukan oleh Nabi. Betapa sengsaranya Kanjeng Nabi itu melakukan dakwah berhadapan dengan orang-orang kafir. Lajeng generasi yang terbaik setelah itu adalah generasi tabi'i, yaitu muridnya para sahabat. Makanya yang diarani ulama salaf niku adalah para sahabat dan generasi ketiga. Niku ulama salaf. Makanya batasannya ulama salaf niku maksimal tahun 300 Hijriah. Setelah itu dinamakan dengan ulama kholaf. Mengapa ulama salaf itu punya kelebihan dari segi masa? Karena mereka dekat dengan masa sahabat. Mereka adalah murid para sahabat dan para sahabat itu adalah muridnya para Nabi Muhammad. Makanya Imam Malik niku menjadikan amalu ahlil Madinah itu menjadi salah satu sumber hukum Islam. Itu karena yang dimaksud amalu ahlil Madinah itu adalah perilaku para sahabat yang mengikuti sunnah Nabi. Mana dibanding hadis yang dianggap sebagai hadis dhaif, Imam Malik ini niku lebih mengedepankan sumber hukum Islam niku amalu ahlil Madinah. Karena dalam tradisi orang Madinah itu pasti mengikuti jejak Nabi. Niku dari segi ungkapan Al-Qurun. Jadi ka alam yaro kam ahlakna qablahum minal qurun. Tidakkah orang-orang yang telah ingkar dengan dakwah Nabi itu tidak melihat betapa banyak negeri yang telah dihancurkan oleh Allah, negeri yang telah diadab oleh Allah dari beberapa generasi sebelum mereka hidup. Lah niki konteksnya khitobe yang menjadi sasaran ayat niki adalah penduduk Makkah. Penduduk Mekah sing dereng purun beriman datang Kanjeng Nabi Muhammad. Karena isi dari surat Yasin niku adalah penjelasan tentang risalah Nabi. Penjelasan tentang tauhid, ketauhidan Allah Subhanahu wa taala. Penjelasan tentang dakwah Nabi yang di awal-awal kemarin ayat wadrib lahum masalan ashabal qaryah, betapa banyak cerita orang-orang yang dihancurkan sebelum masa di mana orang-orang kafir Quraisy itu ada. Kados ayat niki alam yarokam ahlakna qablahum minal qurun. Tidakkah atau apakah mereka orang-orang kafir Makkah itu tidak melihat betapa banyak generasi-generasi yang telah dihancurkan oleh Allah karena tidak mau beriman kepada Allah. Alam yukhbir ahla Makkata niki dawi Allah. Annahum setuhune al-qurun aitil kal-qurun beberapa generasi ilaihim maring ahlu Makkah layar jiuna iku ora padha bali sapa al-qurun ila dunya maring donya. Afala ya tabiruna ana ta mongko ora ngalap ibarat sapa ahlu Makkah minhu saking peristiwa niki. Saking peristiwa dihancurkannya generasi di masa lalu ketika mereka tidak beriman kepada Allah. Jadi khitab saking ayat niki, sasaran dari ayat niki adalah ahlu Makkah. Penduduk Makkah yang dereng sing dereng iman dateng Gusti Allah ketika mereka berhadapan dengan dakwah Kanjeng Nabi, tapi mereka menolak keimanan terhadap Kanjeng Nabi.
Apakah mereka tidak mengambil pelajaran dari peristiwa umat-umat masa lalu yang telah dihancurkan oleh Allah gara-gara mereka tidak beriman? Wa in kullun lamma jami'ul ladaina muhdharun. In tengrikin niku mangke dimaknai qad. Artinya teman-teman. Teman-teman kulun saben-saben makhluk lama iku angin jamiun sekabehi makhluk ladena iku ana ngersa ingsun muhdharun iku padha den tekaake. Wa ing kullun lamma jamiul ladena muhdharun. Artinya seluruh manusia di dunia ini nanti pada dasarnya itu pasti dihadirkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa? Untuk mempertanggungjawabkan amal perbuatannya ketika mereka hidup di dunia. Semua perbuatan yang ada di dunia itu akan dipertanggungjawabkan oleh semua manusia di mana ladaina muhdharun di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ai tegese wama utawi ora ana kulun sapa saben-saben makhluk illa jamiun angin iku utawi sekabeh makhluk ladaina ing dalem sanding ingsun muhdharun iku padha den tekaake. Jadi tidak ada yang kelewatan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mangke seluruh manusia mulai dari masa Nabi Adam sampai akhir kuku tendonyo. Niku seluruh manusia niku akan hadir di hari kiamat nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mereka dihadirkan untuk mempertanggungjawabkan amalnya. Wa in lan lafal in quri'at diwaca bitahfifi kelawan tahfif enteng. Takunu in ana apa in bimakna qad kelawan makna qad berarti teman-teman maknane mboten lamun. In kullun lamma jami'ul ladaina muhdharun. Artinya sungguh semua makhluk nanti, semua manusia nanti tanpa kecuali semuanya akan dihadirkan di hadapan Allah. Yakni ngersakno sapa Allah in kullu makhlukin temen utawi saben-saben makhluk yujma'u iku dikumpulake sapa kullu makhlukin yaumul kiamati ing dalem dina kiamat fi khadratina ing dalem ngersa ingsun. Wa nujazihi lan bales ingsun hi ing kullu makhlukin in khairan lamun ana apa amal iku bagus fa khairun maka balesane bagus. Wa in sarron lan lamun ana apa amal iku ala fasarrun maka balesane ala. Dados sesuai kalian dawe Allah niki ing kullun lamma jami'ul ladaina muhdharun, setiap makhluk itu pasti nanti dikumpulkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala besok di hari kiamat. Lajeng seluruh manusia niku badhe dipun bales dening Gusti Allah sesuai kalian amal perbuatane wonten donya. Jika amal perbuatannya baik, maka balasannya adalah balasan yang baik. Dan jika amalnya adalah amal jelek, amal buruk, maka balasannya adalah buruk juga, azab. Jadi sedikit pun mboten enten sing terlewatkan. Niki kan kadang-kadang perbuatan jelek tapi dilaporakan baik, niku kan tradisi donya. Kadang-kadang SPJ ini niku nopo yang dilakukan niku jelek tapi SPJ ini api. Nggih sing api niku SPJ ini. Tapi hasil kerjaannya mboten sebaik SPJ. Niku tesih saged diapusi niku soalnya tentunya. Tapi mangke ten akhirat mboten enten sing saged ngapusi niku. Mangke kan enten ayat wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yang berbicara adalah tangannya bukan cangkeme. Wa tukallimuna aydihim tetapi yang menjadi saksi adalah kakinya.
Jadi yang bicara itu bukan mulut lagi, tapi yang bicara adalah tangan. Watashhadu arjuluhum, tetapi kaki mereka yang akan menjadi saksi. Mulut itu sering berbohong. Tapi kapan menawi mangke tangan yang berkata, ya, karena enten lagu-lagune Krisye ketika menjelang meninggal, ketika tangan berbicara niku. Niku persis terjemahan ayat niki. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulum bima kanu yaksibun. Tapi ternyata setelah ngarang lagu niku mboten suwe umure Krisye niku piyambake dipun panggil dening Gusti Allah. Dan dalam cerita yang unik ketika dalam proses rekaman berkali-kali piyambake mboten saged ngomong, bicara untuk niku dari segi lirik niku Taufik Ismail sing damel. Dari segi lirik. Lah Taufik Ismail ini kan pinter maca Quran. Dipunutaken saking ayat niki. Kemudian dilakukan oleh Krisye. Berkali-kali ketika dia mau rekaman itu dia keburu menangis sebelum sukses untuk membaca lirik dari terjemahan wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tapi ternyata itu adalah bagian dari tanda-tanda ajalnya adalah sudah dekat. Sering-sering yang niku disadari bahwa ajalnya itu dekat ketika orang lain itu memperhatikan apa yang dikerjakan. Nah, ngoten niku kan napa niku bawaan. Ya, dados enten semacam takdirnya dia harus melakukan itu. Kan mboten enten sing ngengken, ayo Krisye coba ngarang terjemahan ayat surat ya napa dalam ayat wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulum kan mboten enten. Niku kan sesuai kali karepe piyambak. Tapi ternyata takdirnya umurnya tidak panjang setelah ngarang lagu ini. Jadi laporan akhirat niku adalah laporan yang pasti benar. Laporan yang boten saged direkayasa. Kalau orang itu kelakuannya baik, maka laporannya baik. Kalau orang itu jahat, perbuatannya buruk, maka laporannya adalah buruk pula. Kama qala kaya barang kang wis dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihissalam, ma min ahadin illa wa yukallimu rabbahu yaumal qiyamati wa laisa bainahu wa bainallahi ta'ala tarjumanun. Mamin abdin ora ana utawi kawula wong suwiji, wong salah suwiji illa iku angin wayukallimu ndawuhi sapa ahad robbahu ing pangerane ahad yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Walaisa lan ora ana bainahu iku ing antarane ahad wa bainallahi lan antarane Gusti Allah taala tarjumanun apa juru bahasa. Fayundaru mongko den tingali dzalika apa mengkono-mengkono lil abdi kedue kawula yaminan ing arah tengen wasima lan ing arah kiwa. Fala yara mongko ora ningali sapa abdun illa ma qaddama min amalihi angin barang kang wus nglakoni sapa napa abdun min amalihi saking amale abdun. Wayang duru lan ningali sapa abdun tilka awajihi ing arah panceraine abdun fala yara mongko ora ningali sapa abdun illan nara angin neraka. Fa fi dzalikal waqti niki ngeten. Ora ana setiap kawula iku kejaba ketika piyambake berbincang-bincang kalian Gusti Allah di hari kiamat, maka di saat itu sampun mboten wonten malih pemandu bahasa. Kecuali langsung antarane kawula niku menungso niku kalian langsung Gusti Allah. Makane
peristiwa ingkang kados makaten menika lajeng ditingali kawontenanipun napa kawulane Gusti Allah niku ditingali ke arah kanan atau ke arah kiri. Piyambake mboten saged ningali malih kejawi barang kang sampun dilampahi. Piyambake mboten saged ngeles malih atas membuat napa istilahnya alasan-alasan tertentu ketika diinterogasi di hadapan Allah niku kecuali yang dipersembahkan niku hanya perbuatan, hanya amale wakdal tentunya niki. Lah piyambake namung ningali di lurus wajahnya, piyambake niku mboten ningali napa-napa kecuali hanya melihat neraka. Makanya enten ayat wa iminkum illa wariduha. Setiap menungso mangke menawi sampun dibangkitkan saking alam kubur lajeng menuju mahsyar, maka di saat itu piyambake pasti melewati as-sirat, melewati jembatan. Wakila jembatan niku adalah sebesar rambut yang dibelah jadi 7. Sak cilik kan ngoten. As-sirat, jembatan menuju mahsyar. Setiap menungso mangke badhe melewati niku melewati as-sirat, melewati jembatan. Wa iminkum illa wariduha. Lah enten tiyang ingkang mlayune banter krana amale sae lewat jembatan niku. Enten sing pelan-pelan, alon-alon kelakon tapi selamat sampai di ujungnya. Tapi enten sing ngesot tapi akhirnya tiba ten neraka karena di atas as-sirat niku, di bawah as-sirat niku adalah neraka. Lah jembatane sepira? Sak rambut tapi dibelah 7. Sinten sing saged sakti lewat niku kejawi tiyang sing apik-apik kelakuane, gitu. Wa iminkum illa wariduha. Seluruh manusia mangke akan mengikuti jalan proses ingkang kados mekaten menika. Jadi jembatan yang sebesar rambut dibelah 7 niku terpampang di atas neraka, menawi piyambake saged lewat di atas jembatan kanthi slamet, maka piyambake slamet. Tetapi kapan kepreset pasti nelbok. Nelbok iten pundi? Iya, kapan nelbok iten kali adem. Gitu. Nelbok iten neraka gosong sik kan ngoten. Wa iminkum illa wariduha. Jadi menungso niku dumeh urip, umpamane tasik urip ten donya niku laporan napa sing dikerjakan niku ndamel laporan abal-abal niku kadang-kadang saged lolos. Tapi benjing ten akhirat niku adalah yaumul kiamah, hari penegakan ketentuan hukum, maka mboten enten tiyang salah niku terus saged lolos niku. Tiyang elek pasti menerima balasan ini. Maka yang dilihat di saat itu ketika mereka melampaui as-sirat niku, mereka hanya berhadapan dengan neraka. Kalau kepreset yang telboke nang neraka, iya kok telboke nang telaga. Gitu. Fa fi dzalikal waqti niki termasuk kelanjutan dari tafsir wa in kullun lamma jami'ul ladaina muhdharun gitu. Fa fi dzalikal waqti lan iku ing dalem mengkono-mengkono waktu yus'alu den ditakoni den takoni sapa abdun an khamsati asya saking 5 perkara. Lah di saat itulah menungso niku ditakoni dengan 5 pertanyaan. 5 pertanyaan niku al awalu utawi kang nomor 1 yus'alu iku den takoni sapa abdun yus'alu iku ditakoni minhu saking abdun. Takonane napa yang pertama? Fima afnaita umroka. Fima iku ing dalem ndi? Afnaita ngentekake sira umroka ing umur sira. Pertanyaan yang pertama, menungso, awakmu pirang tahun urip nang donya? Umpamane jawabane 60 tahun.
Selama 60 tahun niku tok gawe apa? Gitu. Dewek niki lamuno ditakdirno umur 60 tahun, amal kita niku berapa tahun? Iya ning apik kawit cilik. Ning sampai umur 40 sek ndablek. Berarti kan umur sebenarnya yang dipakai itu misalnya mulai 40 tahun baru taubat sampai umur 60 dipundhut dening Gusti Allah, berarti umur hakikinya hanya 20 tahun. Yang 40 tahun itu hanya berisi perbuatan jahat, perbuatan Allah, perbuatan kekufuran dan lain sebagainya. Kapan umurnya 60 tahun tapi kebaikannya yang dilakukan ketika usia 40 tahun baru 20 tahun kebaikan itu. Senajana ngoten niku lho kapan piyambake mati, lajeng piyambake dalam keadaan husnul khotimah, tesih angsal jaminan swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Betapa rahman rahimnya Gusti Allah. Mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang mengakhiri umurnya dengan dia mampu mengucapkan la ilaha illallah, maka dia tetap mendapat jaminan surga dari Allah. Berarti saking apik-apik pole Gusti Allah terhadap menungso sing umur 60 tahun tapi taubate nunggu umur 40 tahun. Makanya wonten hadis niyatul mukmin khairun min amalihi. Niate wong mukmin niku lebih bagus dibandingno amale. Lah kok enten ngoten. Niat kok luwih apik tinimbang amal, berarti kan enak niat tok ora usah amal kan ngono. Nggih logikae kan ngoten, tapi mboten ngoten. Niyatul mukmin khairun min amalihi niku kan ngeten. Pinten to dawa-dawane umure wong urip ten donya. Kan paling terus Kanjeng Nabi baina sitin wasabin antara umur 60 sampai 70 tahun. Wis tah umur yang terbanyak 70 tahun berbuat baik. Tapi mangke menawi mlebu swarga sak lawase napa hanya 70 tahun. Sak lawase khalidina fiha abada. Niku jaminane Gusti Allah. Padahal piyambake kan lamuno dadi wong takwa, takwae kan hanya sebatas 70 tahun, tapi balasan surgae kok mboten cuma 70 tahun, tapi selawase lawas. Nah, niku diantara makna niyatul mukmin khairun min amalihi. Niku ngeten maknane hadis niku. Lamuno tiyang niku dipesti dening Gusti Allah dan ketika mengakhiri hidupnya niku dalam keadaan husnul khotimah, maka andaikan dia itu hidup selama-lamanya, maka hidup selama-lamanya itu dianggap sebagai husnul khotimah. Niku maknane hadis niyatul mukmin khairun min amalihi. Niate wong mukmin itu lebih bagus dibandingkan dengan amalnya. Bahkan Kanjeng Nabi piyambak niku nate ndawaken ngeten la yunajja ahadan minkum amaluhu. Amal seseorang niku tidak akan mampu menyelamatkan orang itu. Para sahabat niku kagum. Kok enten amal niku mboten saged menyelamatkan orang itu. Qalu wala anta ya Rasulullah. Para sahabat juga protes. Napa termasuk panjenengan wahai Gusti Kanjeng Nabi? Oh iya. Qalu wala anta ya Rasulullah. Naam. Illa ayyataghammadani Allah birahmatin. Betul termasuk aku. Iku gak iso melbu swarga kelawan hanya mengandalkan amal perbuatan. Kecuali menawi Gusti Allah maringi rahmat dateng awakku. Niku terus Kanjeng Nabi. Maka beramal baik niku wajib. Tetapi menungso niku mboten boleh, mboten angsal mengandalkan aku lho wis salat, aku lho wis sedekah, wis zakat, aku lho wis haji, mongko aku mendapat jaminan surga. Niku surga swargane sapa sing ngoten niku.
Mboten entuk mengandalkan ngoten niku. Sebab kapan tiang niku sampun berbuat baik, lajeng piyambake mengandalkan kebaikan itu, bahwa kebaikan saya pasti menjadi jaminan saya untuk masuk surga. Niku arane wong sombong. Sebab swarga niku gadane sinten? Gadane Gusti Allah. Tiang sing mlebet swarga niku adalah tiang yang mendapat rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Makanya mboten entuk senajana wong niku kelakuane apik terus menyombongkan amalku, ibadahku iku apa ngerti di akhir hayatnya dia dalam keadaan su'ul khotimah kan mboten sumerap. Mane tiang niku mboten entuk sombong tapi justru tiang niku kedah selalu berdoa dan gantungkan hidupnya datang Gusti Allah. Terus pertanyaan yang pertama, fima afnaita umroka. Untuk apa umurmu kamu pergunakan? Niku pertanyaan Gusti Allah yang pertama. Wasani utawi kang nomor kali, fima iku ing dalem opo ablaita kang ngamuake sababaka ing masa muda siro, masa waktu nom siro. Hei manusia, fima ablaita sababaka, masa mudamu adalah masa yang berapi-api. Kau pergunakan untuk apa? Apa masa muda itu hanya dipakai untuk memperoleh kepuasan semata? Apakah masa muda itu dipakai untuk ke rumah karaoke, menikmati kesenangan? Apakah masa muda itu dipakai untuk menikmati minuman toak dan lain sebagainya? Niki pertanyaan yang kedua. Termasuk hadis Kanjeng Nabi iktanim khamsan qabla khamsin, diantaranya adalah sababaka qabla haromika. Masa muda kamu pakai untuk apa sebelum masa tua. Wasalisu utawi pertanyaan kang nomor 3, min aina iku saking endi iktasabta malaka iku mergawe merkule sira malaka ing bondo sira. Pertanyaan yang ketiga, saking Allah niki, harta yang telah kau kumpulkan itu kamu peroleh dari mana wahai manusia? Apakah harta yang kamu peroleh niku dihasilkan dari pekerjaan yang halal atau diperoleh dengan cara yang haram? Niki. Harta niku penting karena kita juga bisa berbuat baik dengan harta. Tetapi harta yang kita gunakan untuk kebaikan kita, maka seyogjanya dan seharusnya harus diperoleh dari cara yang benar, cara yang halal. Islam niku memberikan garis ketentuan bahwa dalam memperoleh harta harus dengan cara yang halal juga. Beda dengan tradisi komunis. Yang penting untuk harta, persoalan harta diperoleh dengan cara dari mana itu urusan lain. Jadi harta kita diperoleh dari mana? Kalau diperoleh dengan cara haram, maka itu akan menjadi sumbu, menjadi bahan bakar yang akan membakar kita. Tetapi kalau diperoleh dengan cara yang halal, kemudian kita infakkan ke jalan yang benar, maka itu akan menjadi penolong kita. Maka sebenarnya harta itu juga kita butuhkan. Siapa bilang harta itu tidak bermanfaat untuk akhirat? Bermanfaat. Tetapi harus dengan cara yang sesuai dengan akhirat. Warrabi'u utai kang nomor 4 fi ayyi syai'in iku yang dalam di suwi-wiji sorof tahu nasaruf nosiro hu ing malaka. Kemana engkau membelanjakan harta itu? Apakah kalau kamu punya harta yang besar dibelanjakan untuk ke karaoke, untuk ke tempat-tempat kemaksiatan, untuk ke tempat-tempat minuman keras dan lain sebagainya? Niku menjadi tanggung jawab kula sampean kabeh. Harta banyak
Kalau dari diperoleh dengan cara yang baik, kemudian dibelanjakan untuk kebaikan, maka itu akan menjadi tabungan akhirat kita. Makanya siapa bilang harta itu tidak bermanfaat untuk akhirat? Bermanfaat, tapi tergantung bagaimana kita memanfaatkan harta itu. Kita titipkan ke masjid, kita titipkan ke panti asuhan, kita belanjakan ke pesantren, kita belanjakan ke madrasah dan lain sebagainya, maka harta itu akan menjadi penolong dia ketika dia dilandrat oleh malaikat di akhirat. Wal khamisu utawi kang nomor 5, ma amilta iku opo kang ngelakoni sira bima alimta kelawan barang kang ngerti sira. Pertanyaan yang kelima niki adalah pertanyaan untuk orang yang berilmu. Wahai orang yang alim, apakah ilmu yang Anda miliki itu sudah kamu amalkan? Niku pertanyaan. Apakah ilmu yang telah kamu peroleh itu telah kamu amalkan? Kalau tidak, maka ini menjadi catatan. Tiang bodoh niku lamuno ngamal kleru-kleru didik niku disepuro dening Gusti Allah. Tapi cita-cita jadi bodoh niku mboten entuk. Nah, iya muga-muga aku diringano landrate dening Gusti Allah. Lamuno aku keliru salat karena aku bodoh disepuro dening Gusti Allah. Tapi cita-cita jadi bodoh terus niku mboten entuk, gitu. Ning ngono cukup aku iso bismillah tok ae wis gak usah iso maca Quran. Sebab engko ning iso maca Quran tuntutane lebih berat. Mboten ngoten. Tiang niku semakin napa derajate tinggi maka yang diperoleh niku semakin tinggi. Lah antarane swargane wong bodoh kali swargane wong pinter nggih adoh mangke. Dalam persoalan azab mawon sampean kepengin dadi wong bodoh, tapi ini persoalan nikmat mangke. Swargane wong pinter niku dhukur, nikmate kathah. Apa sampean gak kepengin kan? Terus nrimo dadi wong bodoh mawon niku mboten entuk. Wis trimo aku selulus MI ae wis gak usah nerusno nang sanawiyah, mboten entuk ngoten niku. Karena napa? Karena tuntutane lulusan MI niku lebih sedikit dibandingkan dengan lulusan sanawiyah aliyah. Mboten ngoten. Jadi nomor gangsal niku, apakah ilmu yang kau punya itu telah kau amalkan? Makanya wong pinter niku pasti punya kewajiban untuk mengajarkan ilmunya. Nggih. Mboten entuk wong pinter niku wis moh aku muruki wong-wong kampung iku. Wong kampung iku rada angel ulang-ulangane. Misalnya, mboten entuk mboten. Wal khamisu ma amilta bima alimta. Wa fi hadisin akhara lan iku ing dalam hadis kang weneh utawi ana dawuh qala alaihi salam, qala dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Awwalu ma yus'alu al abdu utawi kawitane barang kang ditakoni al abdu sapa kawula yaumal kiamati ing dalem dinane kiamat anin naimi saking nikmat yukalu iku den takoni sapa al abdu alam nusikha ana ta ora marasake ingsun jismaka ing awak sira alam nurawika ana ta ora nyegerake ingsun ka ing sira bilma ilbariti kelawan banyu kang adem. Terus Kanjeng Nabi niku ngeten malah. Pertanyaan pertama di akhirat nanti, di hari kiamat nanti yang harus dijawab oleh manusia adalah pertanyaan tentang nikmat yang pernah diberikan Allah kepada manusia itu. Di antaranya adalah alam nusikha jismaka, tidakkah saya telah menyehatkan tubuhmu?
Alam nurawika bil ma'il baridi, tidakkah kami telah memberikan kesegaran tubuhmu itu dengan air yang sejuk, air yang dingin. Niki adalah pertanyaan yang pertama kata Nabi di hari kiamat tentang kenikmatan. Betapa banyak nikmat Allah yang telah diberikan kepada kita. Kita bisa bernafas niki karena ada oksigen, gitu. Oksigen adalah nikmat. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Andaikan sampean kabeh iku menghitung seluruh nikmat Gusti Allah, maka tidak akan selesai menghitung nikmat Allah karena betapa banyaknya nikmat Allah itu. Kita bisa bernafas karena nikmat Allah. Sampai kita bisa tertawa itu karena nikmat Allah, karena kita sehat. Coba sampean lihat, wong loro iso enggak guyu niku. Mboten saged. Apa meneh lara untu coba dikon guyu kan. Mboten saged. Sampean iso guyu itu bagian dari nikmate Gusti Allah. Napa malih tertawa bebas, ya, ngilangno kesumpekan, sumpek utang, sumpek pelajaran. Suatu saat menawi kula sampean kabeh niku sumpek, maka coba lakukan, ya. Jadi melepas, ya, melepas rasa sumpek yang ada di hati dengan jalan tertawa supaya supados katut metu kabeh rasa sumpek sing ten jerone ati. Kula sampean kabeh saged guyu niki rahmate Gusti Allah. Betapa banyak orang yang tidak bisa tertawa. Esok bengi sore, esok awan sore bengi niku mboten nate tertawa blas. Padahal tertawa niku bagian dari nikmate Gusti Allah. Waruya lanten riwayatake anna Syekha Abul Hasani setuhune Syekh Abul Hasan niki insyaallah Abul Hasan As-Sadili. Abul Hasan As-Sadili niku adalah mursyid Thariqah Sadiliyah. Piyambake termasuk orang yang tinggal di Iskandaria. Terus Abul Hasan As-Sadili niku nggak ada murid namine Abul Abbas Al-Mursi. Lajeng Abul Abbas Al-Mursi nggak ada murid namine Ibnu Athaillah As-Sakandari. Niki rentetan penerus dari Thariqah Sadiliyah. Kula nate ziarah dan Iskandaria niku tahun 2012. Alhamdulillah nggak ada kesempatan ziarah dan kota Iskandaria. Kota Iskandaria niku termasuk kota tua yang termasuk wonten perpustakaan yang diabadikan oleh UNESCO, unik ngoten perpustakaan. Kota Iskandaria niku kan termasuk kota yang didirikan oleh The Great Alexander. Alexander Agung. The Great Alexander atau dalam bahasa Arab niku disebut dengan Al-Iskandar Al-A'zam. Iskandar yang agung. Makanya kotanya dinamakan dengan Iskandaria. Nah, kota Iskandaria niku termasuk salah satu wilayah di Mesir yang indah. Di sepanjang pantai niku sekitar 23 kilometer niku adalah cukup bagus Iskandaria. Dan termasuk tempat syuting film ayat-ayat cinta yang diambil dari novelnya Habibur Rahman As-Shirazi, gitu. Habibur Rahman As-Shirazi ini kan dosen IAIN Purwokerto. Niku riyen kuliah ten Al-Azhar, lajeng ternyata punya minat yang besar dalam sastra dan membuat novel ayat-ayat cinta niku. Lajeng damel film ini. Dan pengambilan gambarnya niku dan Iskandaria. Sinten bintang film ini? Nah, Nadif bintang film ini. Termasuk Fedi Nuril nggih. Nggih, kali sinten? Sing penceramah anu niku lho. Oki Setianawati nggih. Niku.
Wis pokoke niku lah. Sampeyan aja pura-pura gak ngerti. Kan pun di setel bolak-balik film ayat-ayat cinta niku. Dados Abul Hasan As-Sadzili niku termasuk dikuburaken ten Iskandaria, termasuk sederetan kalian Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ibnu Athaillah As-Sakandari niku kan kitab Al-Hikam niku kan kitabe Ibnu Athaillah As-Sakandari. Lah kula termasuk yang ngisi di ten asrama B niki ngaji kitab kecil niku Tajul Arus niku kan kitabe Ibnu Athaillah As-Sakandari. Tajul Arus fi Tahdzibin Nufus. Niku. An-Nasaikh Abul Hasan setuhune Syekh Abul Hasan As-Sadzili kana iku ana sapa Syekh Abul Hasan yaidu iku nuturi sapa Syekh Abul Hasan annasa ing menungso yauman ing suwijine dina. Waqala lan dawuh sapa Syekh Abul Hasan fi wa'dhihi ing dalem pituture Syekh Abul Hasan innallaha setuhune Gusti Allah taala yas'alu iku takon iku ndangu sapa Allah al ibadah ing pira-pira kawula yaumal kiamati ing dalem dina kiamat an asya saking pira-pira perkara. Wa kana as-Sibli lan ana sapa Imam as-Sibli yang murru iku lewat sapa Imam Sibli bi babil masjid ana ngarepe masjid. Yasma'u lan rungono sapa Imam Sibli wa'dha sahi ing pituture Syekh Abu Hasan As-Sadzili ayakifu mongko mandek sapa Imam As-Sibli intal babi ana ngarepe lawang lan dawuh sapa Imam As-Sibli saiki mering Syekh Abdul Hasan As-Sadzili la tukhawif aja meden-medeni sira annasa ing menungso kasiron kelawan akeh li annallaha Rasul Allah taala la yasalu iku ora takon sapa Allah ibadahu ing pira-pira kawulane Allah illa an aini angin saking perkara loro fayaqulu mongko ngucap sapa mongko takon sapa Allah terus Imam Sibli ya abdi ho kawula ingsun ana utawi ingsun kuntu iku ana ingsun ma'aka iku sertani sira wa antalan utawi sira biman iku kelawan wong kunta kang ana sira falamma sami Abul Hasan mongko nalikane krung sapa Syekh Abul Hasan hadzal kalama ing ucapan niki minasibli saking Imam Sibli waqafa mongko jumeneng sapa Syekh Abul Hasan fi saririhi ing dalem ambene iku tempat tidur nggih ing dalem ambene Syekh Abul Hasan watara lan mabur akluhu apa akale Imam Abu Hasan. Falamma afaqa mongko nalikane waras sapa Syekh Abul Hasan qala dawuh sapa Syekh Abul Hasan ya Sibli ho Imam As-Sibli innallaha setuhune Gusti Allah taala yas'alu iku takon Allah min ibadihi saking pira-pira kulane Allah ashala ingkang luweh gampang min hadza saking apa kang sampean dawuhna. Wa yaqulu lan dawuh sapa Allah ya abdi ho kawula ingsun ma gharraka utawi apa gharraka iku kang bujuk apa maka ing sira birabbikal karim kelawan pangeran sira kang maha mulya hatta asaita hingga ndurakani sira amri ing perintah ingsun. Niki ngeten. Enten salah setunggale riwayat sing dawaken ngeten. Ketika Syekh Abdul Hasan niku memberikan mauidhah terhadap tiang-tiang masyarakat Iskandaria suatu saat ten masjid, Syekh Abdul Hasan As-Sadzili niku ndawaken bahwa innallaha ta'ala yas'alu al-ibada yaumal qiyamah an asya'an. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala niku akan mempertanyakan kepada hamba-hambanya di hari kiamat itu nanti ada beberapa hal yang ditanyakan.
Lah ketika Syekh Abdul Hasan niku maringi ceramah, maringi mauidhah ingkang kados mekaten, ternyata Imam Asyibli niku lewat di depan pintu masjid di mana Syekh Abdul Hasan niku memberi pengajian. Imam Asyibli niku kepireng napa dawuh ingkang dipun sampaikan dening Syekh Abdul Hasan, lajeng Imam Asyibli niku memperhatikan, berdiri sejenak di depan masjid, di depan pintu masjid, lajeng Imam Asyibli niku mengkanter pidatone nasihate Imam Abdul Hasan As-Sadzili. Napa sing dikatakan Imam Asyibli? La tukhawif an-nasa kasiron. Syekh Abu Hasan, janganlah banyak memberikan berita ketakutan kepada orang-orang di masjid ini. Li'annallaha ta'ala la yas'alu ibadahu illa an say'aini. Karena sesungguhnya Allah Ta'ala itu tidak akan mempertanyakan kepada hamba-hambanya kecuali hanya mempertanyakan dua hal. Nopo terus Imam Asyibli, ya abdi ana kuntu ma'aka. Wahai hambaku, saya selalu bersama engkau. Wa anta, sedangkan engkau biman kunta, sedangkan engkau bersama dengan orang yang engkau cintai. Niki adalah tuntutan pertanyaan dari Allah. Wahai hambaku, saya selalu bersama engkau, tapi engkau bersama dengan orang yang engkau cintai, orang yang kau suka. Artinya begini, dalam keseharian, dalam setiap waktu, Allah niku selalu bersama dengan kita. Tetapi sering-sering pikiran kita itu tidak bersama Allah. Kita ini ketika ke pasar lupa Allah, tapi sing dielingno iku ketok barang-barang pasar. Tertarik dengan barang pasar, tapi lali kalian Gusti Allah. Kita ini sebenarnya yang namanya zikir, niku kan bisa dilakukan di mana saja. Qiyaman wa qu'udan. Baik dalam keadaan berdiri maupun dalam keadaan duduk, atau bahkan dalam keadaan tidur, bahkan dalam keadaan kita melakukan sesuatu, niku saged berzikir datang Gusti Allah. Tetapi sering-sering ketika kita berhadapan dengan sesuatu, maka yang kita ingat adalah sesuatu yang di depan kita, maka Allah hilang di hadapan kita. Itu artinya kita ini sedang dituntut oleh Allah. Kita sering melupakan Allah, tetapi kita hanya sering ingat kepada sesuatu selain Allah. Kita zikir dengan Allah itu bisa lakukan di mana saja dan kapan saja. Ketika kita belajar saged zikir kalian Gusti Allah. Ketika kita ke sawah pegang cangkul sambil nyangkul kita saged wiritan, gitu. Justru setiap macul Allah niku kan mangke barokah tanah gitu. Macul sak paculan kalian zikir Allah misalnya. Menawi kula sampean kabeh misale sedina macul entuk bumi 100, maka isine hasil paculan bumi 100 niku dibarengi kalian zikir kalian Gusti Allah. Lati yang niku sesuai kalian dawuh Gusti Allah wonten hadis qudsi. Man kuntu ahbabtuhu kuntu sa'ahu alladzi yasma'u bihi wa basarahu alladzi yubsiru bihi wa rijlahu alladzi yamsi bihi. Ketika Gusti Allah niku wonten hadis qudsi, ketika Gusti Allah niku sampun mencintai kawulane, sampun mencintai hambanya, maka Allah akan menjadi pendengarannya. Allah akan menjadi pendengarannya yang dipakai untuk mendengar sesuatu. Allah akan menjadi penglihatannya yang dipakai untuk melihat sesuatu. Dan Allah akan menjadi kakinya yang kaki itu dipakai untuk berjalan menuju sesuatu. Artinya napa? Menawi tiyang niku sampun dipun cintai dening Gusti Allah,
maka Allah itu selalu memberikan petunjuk bagi dia. Kemana pendengarannya, maka pendengaran itu pasti akan mendengarkan sesuatu yang mendapat ridho dari Allah. Kemana penglihatan itu akan melihat, maka disitulah penglihatan itu akan mendapat hidayah dan petunjuk dari Allah, maka sesuatu yang dilihat itu pasti sesuatu yang diridhoi oleh Allah. Maka ketika Allah akan menjadi kakinya, maka ketika kaki itu berjalan menuju apa saja, pasti menuju jalan yang diridhoi oleh Allah. Maka di situ ayat Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum. Niku tuntunan. Terus Allah, jika katakan wahai Muhammad, jika engkau semuanya cinta kepada Allah, maka Allah akan menjadikan cinta kepadanya. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum, dan Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Nah, niku maksudnya adalah anak kuntu maka wa anta biman kunta. Niku pertanyaan yang ditanyakan oleh Allah. Niki terus dawuh Imam Asibli. Ketika Imam Asibli dawuh ingkang kados mengaten, lajeng Syekh Abdul Hasan niku kepireng dawuh Imam Asibli teng riku, maka Syekh Abdul Hasan niku kadose rumangsa ketenggengen. Ketenggengen niku napa? Piyambake niku mboten saged napa-napa. Pikirane niku kados ilang sementara. Ketenggengen niku terkesima niku nggih. Terkesima. Dados Syekh Abdul Hasan ketika mendengarkan dawe Imam Asibli niku ketenggengen. Piyambake akhirnya meneng tok mawon ten tempat tidur, lajeng akale daya ingatnya niku seolah-olah hilang. Tetapi ketika daya ingatnya kembali lagi, Syekh Abdul Hasan niku ndawuh Imam Sibli, ya Sibli, innallaha ta'ala yas'alu min ibadihi ashala min hadza. Wahai Imam Asibli, sesungguhnya Gusti Allah niku akan mempertanyakan hambanya dengan pertanyaan yang lebih mudah dari pertanyaan yang kau sampaikan. Pertanyaan apa terus Syekh Abdul Hasan As-Sadzili? Dawi Allah, ya abdi ma gharraka bi rabbikal karimi hatta asaita amri. Wahai manusia, apakah yang telah menjadikan engkau terbujuk sehingga engkau lupa aku, sehingga engkau lupa Allah yang maha luman, yang maha mulia, sehingga engkau berbuat maksiat terhadap perintah-perintahku. Ma gharraka bi rabbikal karim niku surat Al-Infitor ayat 61. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Niki terose dawuhe Syekh Abdul Hasan As-Sadzili yang dipertanyakan kepada manusia. Wahai manusia, sejatinya apa yang telah membujuk engkau sehingga engkau melupakan aku dan engkau melanggar perintah-perintahku niku. Nah, niki pertanyaan yang disampaikan Allah kepada manusia niki terus Imam Abdul Hasan, Syekh Abdul Hasan As-Sadzili. Waruya lan den riwayatake lamma quriat nakane den waca hadil ayatu iki ayat napa? Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, surah Al-Infitar ayat 61. Qala Aliyun dawu sapa sahabat Ali radhiyallahu taala anhu, ma gharrani bi rabbi illa jahli. Ketika ayat niku wau dibaca di depan Sayyidina Ali, berarti diwaca dening Kanjeng Nabi nggih, di hadapan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku jawabe ngeten. Ma gharani bi rabbi illa jahli. Ma gharani ora bujuk ni ing ingsun bi rabbi kelawan pangeran ingsun illa jahli angin apa kebodohanku.
Artinya nopo? Ketika Sayyidina Ali dibacakan ayat ma gharraka birabbikal karim, Sayyidina Ali menjawab bahwa sesuatu yang bisa melupakan Allah itu hanya semata-mata kebodohanku. Proses Sayyidina Ali. Umpamane aku gak bodoh ngono, gak mungkin aku sampai melupakan Allah. Padahal Sayyidina Ali kan terkenal sebagai gudangnya ilmu niku Kanjeng Nabi Aliyun Babua gitu. Ali adalah pintunya ilmu. Sayyidina Ali karena pernah Sayyidina Ali melupakan Allah. Maka seyogjanya menawi kula sampean kabeh niki tidak sampai kena tuntutan ma gharraka birabbikal karim, maka kula sampean kabeh kudu belajar zikir daim niku. Zikir daim niku kapan saja kula sampean kabeh di masa bersama belajar pun kula sampean kabeh niki tetap dalam keadaan zikir. Nah, kula sampean kabeh tentang wujudullah, wujudnya Allah. Maka ketika kita melihat apa saja yang kita lihat itu adalah sebuah tamparan dari tempat. Menawi kula sampean kabeh yang salah, maka itu ada makhluk yang diwujudaken dening Gusti Allah. Maka ketika kula sampean niku melihat gedang utawa ngunduh gedang, maka yang tampak di kita adalah Allah. Ketika sampai bandeng, kalau sampean kabeh niku merang dalam makhluk diuripaken dening Gusti Allah, asal kita gede sing gedheaken niku Allah, maka yang muncul di hati kita adalah Allah. Nang sawah ketemu Allah, nang sekolahan ketemu Allah, nang lapangan ketemu Allah. Iku carane ada iki tertipu. Boten tertipu kalian sesuatu yang bisa antara Allah dan kita. Wal Fudailun ibnu Iyad lan dawuh sapa Fudail rahimahullahu taala law sa'alani lamun takon ing sapa pangeran ingsun maka ing pertanyaan maka aku jawab ingsun gharani sitrukani wujudni ingsun kawan terus ben niat Allah takon aku maka jawab gharani sitruka sing bujuk kula niku adalah panjenengan wae pengen ngeles sing menghalangi ini ada makhluk-makhluk yang menghalangi hatine Fudail bin Iyad. Roni dijawab oleh Fudail sitruka aling waqalan wa musawu Abu Bakar al-Warraq rahimahullahu taala berarwakan lau salani lamun takoni ing Rabbi sapa magharaka ing pitakonan magharaka aku mong jawab ingsun gharani karamuka wasni ing ingsun karamuka apa sifatul manfaat fatar di umaka den balikake apa ya si hadal kalami ing ngatasé pokok dawuh wal ayatilan ayat. Aku maroka birabbikal tak jawab gharani karomuka sing nggarai menghalangi kula dhateng panjenengan Gusti adalah panjenengan piyambak.
Nah, ini diucapkan Abu Bakar Al-Warraq. Ini apa? Yang itu sering-sering kapan diuji kalian kenikmatan itu gagal. Diuji kalian punya akeh krono ngurus dunia akhirat. Tetapi ketika diusahakan yang Gusti Allah krono sakit kepengin waras. Piyambake enggak kan kadang-kadang kurang kurang dong mesin, tapi ketika berubah dadi wong sugih ini kali krono tanggung jawab krono sugih kerjaan kathah lantaran ini sakit diuji kalian karom Allah kemuliaan Gusti Allah kalian kenikmatan Gusti Allah maka Allah sampean kabeh ngantos melalaikan Allah salah salaban niku sate kaji waktu ini kita itu alasan kata waduh sih kata napa binatang-binatang ini itu menyita waktu nih akhirnya ya mbak sampai sing arane sekarang niku sodak niku semakin asar semakin pelit tentunya semakin pelit kata cerita tentang kesepakatan niku mugi-mugi kula sampean kabeh iki diselakake sehingga dalam keadaan nak ini kula sampean kabeh tetap dalam iman dan Islam terus yang ingkang lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana fa'na